miren mi cartuchera. Tengo esta peludita con un gato. Esto que lo decoré con lana. Tiene un zapatito. Y ahora la abro y tiene una regla que se dobla, que es de goma. Después tengo la plasticola, la goligoma. Tengo los lápices, después los lápices de colores. Tengo más que estas lapiceras, pero voy a mostrar estas porque son las únicas que encontré. Tengo la cartuchera llena y bueno, estas son las únicas que encontré, pero de esta tengo 10 lapiceras minis para decorar. Después tengo el lápiz de escribir, la tijera y esto que se trae. Es como un papelito, Carlos. Alma Belén Cubilla, Emma Paloma Cubilla, Mía Ámbar Videla. Las hermanas de sí, soy yo. Y bueno, seguimos. Ay, espera. Ay, que me voy a caer. Listo. Bueno. Ay, no, se me cayó. Bueno, ahora la agarro. Eso. Tengo esta lapicera, tiene goma acá arriba, más esta goma. Si la pongo puedo escribir tranquila y si no me sale bien algo, con la lapicera puedo borrar con la goma. Ay, me voy a caer. Después tengo la goma, sacapuntas, que ahora les voy a mostrar. Goma y sacapuntas. Ahora voy a mostrarles esto. Creo que algunos ya saben qué es. Miren, por ejemplo, yo estoy en el cuadernillo. Lo doy vuelta, ¿no? Y supongamos que estoy escribiendo y se me dobla la hoja. Entonces, para que no se me doble la hoja, le ponemos esto para, y también si lo cierro ya sé en qué hoja está, así que eso fue todo por hoy. Esperen que me voy a fijar si tengo otra cosa. Olvidé lo más importante. Tengo alcohol en gel que se engancha en la mochila, que ahora le voy a enganchar, que es de Nico. Y bueno, esto ahora sí fue todo por hoy. Voy a ordenar mi mochila.